sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Bicol Connection. Mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno. Relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Sige pagka bago na sa kang oras. Sa lado teknikal, yaon digdi si James Oko ang sa kuyang partner. Yaon man si Aldrina Orlanda sa information. Sa transmitter si Joanna Divilla, ang sa tuyang maskuladong PSG duman, ang pinaka-baby face kan RPN, Jimmy Gonzon, ka Joanna Divilla. Sa lawas, mga karonda, badi ko kitang makaulay mo niyan na opisyal kang gobyerno. May mga pangapudan, may mga suwestyon, may mga greetings. Tatan mi pong dala niyan sa pagikan sa mayang Facebook Live digdi po sa RPN DZKI. Sa mga parantabay ta, sa mga nakamonitor mo niyan, sa sendang mga transistor ready, good morning. Sana po, pero may kitang yaon sa maray na kawagtakan, harayo sa kagutuman, harayo sa kahilangan, harayo sa stress, harayo sa ano pa man na katibaadan. Habang amay pa, magdisponir na po kita ng makakaon, pamawan, pangutuhan, asin pamanggihan. Sobra kamahal kan mga barakalon po, talagang mating-mati ang pagtio sa panahon na ini. Ang nagyayaman so dati ng mayaman, ang tios lalong pugrot sa panahon na ini.
sana ang serbisyo kan tubig kan mga water district sana po malinig tasigan oran. Siguradoon po na talagang potable drinking water. Dahil kita kaiguanin diarrhea. Ha? Ang mga kababayan ta na nagsasakdo sa naman sa mga bubon, pakala kagaon, paliputon bago inumon. Sana po ang solar water system kan Ako Bicol Party List. Durudagdagan pa sa mga lugar na talagang tios po sa tong mga kababayan. Ining mga ibang water district na nagpapara didiman pa ni 12% value added tax sa mga customer ninda. Aba, kung maray po ang serbisyo nindo, tugutan kan mga local official. Pero po kung medyo palpak man ang serbisyo, aloy ng pigireklamo, arog na dyan sa party kang nabuha. Kan ini po nabuha water district pa, dagmang ng mga reklamo ang inaabot kan sa indang manihamento. Nagkagawan joint venture. Naglaog na po ang tubig nabuha, Tubig Pilipinas. Puro pangako na nagkakaparako man. Ang sabi po, mabagunin mga linya, riribayan ng darakulang tubo, na itong mga dekalidad. Sabi, maalag pa ng additional na mga water station, water pump. Talagan pa ng mga booster, tangarig ang kupsit kan na tubig sa mga gripo. Talagang kontinto ang mga member consumer. Dangan talaga daang magiging malinig. An sa indang serbisyo, maray. Kaya nagparadidiman pa kuta na ng 12% value added tax na naman kuta na bago pa kayo itong eleksyon or after election, kundi maringaning sinagang ni Mayor Per Simbulan na dahil nga mo magpa-implementar kung an sa indong serbisyo palpaktaman. Kawawa naman kan mga consumer, kan mga member consumers, ano po? Amakon mong bulan-bulan, mabayad ka. Tapos, ang nagtuturo sa gripong tubig, minsan minsan hangin, minsan may ataratakla, mati, may daga-daga pa. Ano na tayo, Diyos ko. Miski ikalinig, hugas sa bagas na isasapna. Maduwa-duwa ka sa, mabakal ka na lang mineral. Dublado ang gastos kan mga tao. Tapos, arog ka yan, ma-demand pa ng 12% value added tax. Ay, masupog po baga sa publiko. Pakarayanganin nindo ang serbisyo nindo. Tubig Pilipinas. Tubig na buwa. Daw, agora nung imbitasyon kan mga sanggunian na bayan dyan, kang nabuha sa management na ini. Taigwa ng general manager, igwa pang branch manager. Duwa-duwa na kamo dyan na nagmamanihar. Branch manager, kan Tubig Pilipinas, general manager kan nabuha water district. May mga board of directors pa kamo. Ano man ang ginigiribok tabang sa indo. Mga member consumers, kan mga board of directors man ini dyan. Ano lamang ang naipapasar nindong mga lay, policy, in favor sa mga member consumers? Baka puro pabor sa naman kamo sa management. Para korobra ng honorarium ang mga ini. Per dime. Kada, ninda, board meeting. Ano lamang ang naitatabang manindo in favor sa mga member consumer. Lalo na ining general manager, ang branch manager nindo dyan. Baka puro buladas ang inaarabot. Sabi nindo, bago pa mag-take over, bago pa kamo mag-laog dyan, maano na po kamo,
May mga pangako ka mo na ma-rebay ka mo ng mga ano na ka mo, ma-rebay na mga truluma ng tubo dyan, mabugtak ng additional na mga ano. Maray parogo na lang nindo sa iba na ginigibong igwa lang ng ano, yan mga tubig sa sapa. Pinapaagi sa anong kapag yan, sir? Purified, pinifilterized, anong pag yan? Filterization. Pagluwa sa gripo, malinaw na, pwede nang inumon. Maray pa yan sigurado. Tubig nga sa dagat. Pag purified na yan, paagi na sa paagi na sa pag linig ka yan ng machine, nagiging purified drinking water na. Maana so asgad, so alat, so pangaati. Talagang parang purified water na. O yan ang pinakasolusyon na dapat gibuhunin do. Kung di man sana nindo kayang magbugtak ng mga additional water station. Dangan mag-rebay kan mga dyan. Baka nag-aasa lang kay kamo sa sa income nindo Magbutas kamo ning sa diring kapital. Sa naglaog man sana kamo sa joint venture na ini. O dapat ayusin nindo sa indong serbisyo sa publiko, sa mga suki nindo. Mareray ko ini yung prime water mga tugang compare dyan sa Naboa. Mareray nga ni kita an baaw, marayan serbisyo, an iriga, medyo may karahayan man na serbisyo. Kaninot medyo palpak man. Amakon mong pati kita, biktima kita ng diarrhea. Kung nagiramduman mo itong naging serbisyo, mangganikan mga inot na mga panahon. Repeat kita sa kulog-tulak. Balik-balik kita sa CR kan gibo mangkan serbisyo kan na prime water kan panahon. Pero nakalihis na ito, dapat ayuson. Marerey bagangon yan. May mga pangako sindang nagigibo. May mga tubo gayud na pigiribayan, na mga taklao na, luma na. May mga additional na water pump station. May mga barangay na pong nasiservisyohan na ninda. Ini nga ning sa may parte kan Santiago, Barit water works ba na Philip? O dapat ayudahan na yan na kung pwede mag-connect na sa endo para ang mga taga-barangay Santiago din naman problema sa sendang tubig. Tang Naboa Water District nga sinusuplayan nindo, nagbabakal sa endo ng tubig. Arayo pa to, ini ararani lang. Depende po yan sa mga magkasurunduan kan manyamin to. Masakit po kaya mga tugang, ang tao nabubuhay man minsan sa tubig. Dapat ang tubig sigurado na malinig, as in maging kontento. O arog di sa iriga, dyan sa Naboa, ko dyan mga spring. O an iriga city baga, city of spring. Kaya nagsupog na minsan na mayong bulos ang gripo. Kita po baga nabantog kitang City of Spring.
Meron nga laskan mga taga-iriga, kita nga ya City of Spring, mahal ang kada bulan na binabayaran ta. Kung lang ay naglaog man ini yung prime water, dahil taman babasol yan ta. Ang dapat basulon ta dyan sa mga opisyal kang gobyerno na iyo po ang may kagustuhan magin ang mga sanggunian kang panahon na maglaog na ang water district sa prime water joint venture. Dahil ta maintindihan ng mga harog kaning sistema, kundi lingon ta. Kan prime water, ay kan water district pa lang yan, mayo kitang gayo kaya itong problema sa aming minimum. Sa mga kung ano-anong binabayaran, disconnection fee. Dangan may mga bayaran na mayo kita kaya itong 12% value added tax. Aguna ako kayan, ang minasagot kayan, ang kumpanya ni Cynthia Villar sa kanimani Villar. Ngarig sindan magbayad nin 12% value added tax sa Bureau of Internal Revenue. Ipinapasa pananggad sa mga pinapasa pananggad po sa mga sa mga member consumers ang sendang obligasyon na pangyayaring buhay tayo na po. Kaya po imbis na ang mga member consumers nakatipid ay lalong malulugmok sa bayaran. Ang kuryente nagtataas minsan ang power rate. Pero marerecord diyo sa Kasureco 3. Although minsan nataas ang bayaran, bako manindang kagustuhan ko kundi dahil sa pagtaas man ka na power rate. Kan mga supplier dahil sa kadakol ng mga rason. Pero po, namamati po kan mga taga-Nabuwa, mga tugang. Mating-mati haloy na. Ang kakulangan, epekto kan kapalpakan na serbisyo kan tubig na buwa. Lalong-lalo na sa mga lugar na may mga dakol na residente o populasyon. Iyo po baga na sobrang nangangaipon ng tubig. Kaya dapat oral daw, everyday, dapat marian sa indo pong serbisyo. Mapara na, mairis na po ang karireklamo kan mga member consumers, although diretso po nindang magreklamo. Na dapat talaga maging malinig, maging bastante ang supply ng tubig sa mga gripo. Lalo na kung pabalik-balik ka sa CR tapos mayo kang makuha na ng tubig basta-basta, maparabakal kang mineral, napakamahal naman, 30-35 na ang presyo kang kada container. Kaya po yan ang problema kan mga arog kaniyang negosyo. Kamuta nagdi-negosyo, ayusin nindo. To satisfy the customers' wants, dapat ilag nindo yan sa sendong mga payo. Okay yan kung talagang marayan serbisyo nindo, dawa magparapatong pa kamo nin 12% value added tax sa mga suki nindo kada bulan. Pero kung palpak, nakakasupog Namadiman pa kamo ng 12% value added tax. Tapos, digdi na naman ang kaibanta. Ako inuumaw ko niyong prime water. Taigwa digdi yung anong apod nga ni kaito sir truck ninda nagsusupply tubig sa mga residentes na nawawaran ng tubig minsan. Igwa ba kasi ng truck dyan na pan-supply tubig, nagrarasyon. O ini yung nabuha, nagagigibo man po kamo, kaya igwa makamong truck na nagsusupply ng tubig sa mga residentes na udaki bulos ng tubig ang mga gripo. Dapat arugunin doon maging modelo niya yung sa ringkunada. Inin na prime water ta.
Lalo na kung tag-init na naman. Ngunyan nga ni, tag-uran, dapat ayusin panindo ta, medyo marere ang supply kan tubig. Pero dapat sigurado untang goyan ki mga ibinubugtak na mga ano nga po yan? Chlorine, ano sir? Nangangari kan mga bakteri magkatirigbak sa tubig. Kapag tag-init, pag tinamaan kita nin El Nino phenomenon, tapos na naman kita kani, tag-init, dapat ang tubig, number 1 na kaipuan kan tao. Dahil kita ma-dehydrate, dahil man kita mapaha. Taan mga source of water, minsan na naaatihan man ng tubig. Kaya may mga apektado pong mga lugar. Kaya ano po daw ang nangyayari? Nagkakaigwa ng problema sa kakulangan ng supply ng tubig ang ibang mga water district. Lalo na po kung ang populasyon, ang mga member consumers, residenteng nagpapakabit, nagdadakol. Ang nasa endo pong membro. Kaya may mga salog bansa na kita, lawa, kadagatan. Dangan iniman na mga tao ang pagtapok din ng basura dahil na pagparatapok sa mga salog, sa mga sapa, sa mga creek, asin man sa kadagatan. Maabot ang panon, baka dyan na kita magkuha ng tubig na may inom pag pinaagian sa purification or purified na yan. Pagpigagin na sa filter, ano? Ang mga tubig na yan, magagamit ang inumon yan. Pag-abot po kan panahon na talaga kitang tag-alang na. Kaya ang mga barko dahil magparaurola kan sa indang basura sa kadagatan. Dahil man magparaula nin mga langis or ining mga engine oil or oil spills na inapot or langis sa Tagalog. Lalo na itong mga nagluluwas sa mga industrial factory na mga waste materials or oil spills. Magin ang mga barko. Dapat kan mga nagigibo kayan para tawan ng kastigo. Lalo na itong mga nakakalaso ng mga likidong nagtatagas na naghahalo sa mga tubig. Asin na sarumsum sa mga irarom kang kadagaan na nakakaposibleng makakontaminar po ang maating ini sa mga tao, magin sa mga hayop na nangangaipumampo ng tubig na sa indang mararara o may inom. Tudas kita kayan ngamin. Kaya saro ini sa dapat bantayan kan sa tuyang gobyerno. Asin mga nanunungdan sa nasyon kan Pilipinas. Kaya ang mga basura sa mga dagat, sapa, salog, asin itong mga waste materials, oil spills, mga nakakalason dahil dapat yan mag-kuryat, asin dahil itolerate kan government. Dahil marisulta po yan nin kakulangan nin supply ng tubig, marisulta nin bakong malinig na tubig. Pero alagad mga tugang, ang sobra man na gamit nin tubig, mandata man na porque makusugo niya ang bulos kan tubig sa gripo, wagaswasan ng wagaswas. Isipon ta po sa mga masunod na mga aldaw, paasin sa iba man. Pero po ang mga paraumata, may mga irrigation na kaipuan maninda ng supply ng tubig, pero mandata man ang kalabisan.
Pero dito po tugutan, mga water district, kung may mga nagtatagas ng mga tubo, linya ng tubo o gripo, o dapat ayusin tulos yan. Ulita ang El Nino phenomenon, yun yan matinding tag-init. Maringani kita ngunyan, tagarulanin niya baganing panahon ta. Bagunas na naman, bagunas kaning uran. Pero pag nag-init man, mati tatulos ang sobrang arasahas. Pero po pag El Nino ang makatakot dyan dan, pati mga umanagaratak ang mga daga. Pati mga paroy, kulang po ang bunga. Tagtuyo na, taggutom pa na abuton ta. Ngunyan nga ni, namamati ta na pong kagutuman. Dahil ta magkairintindihan, maray pa kampano ni President, dating President Ferdinand Marcos Sr. Umaw ko daw ni yung presidenting ini pa di. Dawa naging diktador ini. Tapag abot sa Barakalon, mga prime commodities, saka sa mga project, maurag na presidente ni miski sa pag-speech. Kampanahon mga tugang na ako aki pa, presidente ini si dating President Marcos. Ang bagas ka ito, anong natakad? Ginantapa ang Barakalan, pero kabarato. Paglaog naman kan Cory Aquino administration, nagparamahal na niya ako ang mga Barakalon tayo, ano na ni? Gloria Macapagal Arroyo, Joseph Estrada, ay ano na ni? Maluya niya ako ang mga ini sa ekonomiya. Pinaka number 1 na sa ekonomiya po, asin sa baratong mga Barakalon na naging presidente, Marcos. Hindi lang ining aki niya ngunyan na sobra kalamang kan butong nako sa kalaban. Na iyo ang ginustukan mga tao dahil kan sa iyang 20 pesos per kilong bagas. Mahala ta sa kudsa ngunyan, sige kong libot sa mga market. Ikaw niya, kamong 20 pesos na kilo nin bagas. Ano naman niya, Joey? Binload. 22 ni, kundi 20 na lang tayo. Ayan naman niya. Sabi pa kanya ako ni President Bongbong Marcos, magiging 20 pesos ng kada kilo. Pangako pa sa naman ngayon. Dahil pa mambagang ngayon nangyayari. Pero duman nga sa inaapod na Kadiwa store. Pero ngayon may nadangog akong tigwa na 20 pesos kada kilo. Ayan naman niya ako. Sa Manila man to. O digdi niya ako sa Bicol region, may nahiling ka ng Kadiwa store man. Mabaman niya, Joyo. Araw man sana kanya ako yan kayan. Pero kanya ko kung ang Kadiwa store ni President Bongbong Marcos mangyari man na darahon sa Bicol region, niya ako pwede yan. Pero ang Kapitolyo mga tugang, nagkaigwa na kayo si Governor Luigi Villaperte, parang Kadiwa store naman lang ang luwas ka ito. Nag-invite sa mga Department of Agriculture, nin mga parauma, mga negosyante, para magkaigwa po nin baratong Barakalon dyan sa laog ng Kapitolyo. Uy, may 20 pesos dapo, sakan may libre pa lang ipinanawang bagas. O kaya niya ako, pasalamatan ta si Governor Luigi Villaperte sa mga araw kayo na programa. Ano daw kung monthly araw kayo ng Luigi ang gibuhon, ano ha? Tadakol madarayo dyan ng mga taga-Camarines para magbakal ng mga baratong presyo ng bagas, mga gulayon, asin mga karne. Igwa pa nga idang British ng lechon. Nya ako magsasunodongan niya ako. Ta sabi ni Philip, kadakol nga yung British digding lechon, Joey, madyala nga niya. Ay, niya ako. Niya ako sa sunod na pag-lansar giraray kansiring na programa ni Gov. Luigi. Imagine ako, sige lang niya ako kitang British ng lechon. Pero sa lechon, ang gusto ko mga tugang, itong kublit. Tamas marayang kublit. Sa nagraragamok, Pero ang pagkalitsyon minsan na garo ba kong gayong crispy, dahil ko kursunada niya ako ni Marika ni Paksiwon. Kundi likay po kita sa kakakanuman ng mga mamantikang pagkaon sa tibad tiwi, abuton tama. Kung ba kong atake yung kita sa puso, high blood, pamapadad kita o kundi man magpirirong ng padagos ang duwatang mata, pantayan mga bitista, matakot yan. Kaya likay-likay kita, lalo na sa nagkakaedad na.
Mga tugang ang oras 9 o'clock in the morning. Mabalik ako atod inikan sa tuwa mga sponsor. Pasalamatan ko pala ng mga sponsor ta po sa gigibontang live coverage. Kana paaboto na Tinagba Festival sa siyudad kan Iriga, balik kita sa tradisyonal na selebrasyon. An may iling tabako ng mga truck amo. May mababayad na sito na mga parada, mga karabaw, kalabaw kung sa Tagalog, damulag kung sa Bicol, na may guyod na kariton, dangan na may mga sakay na mga prutas, gulay, na first harvest kan sa tuyang mga parauma o farmers, na iaatang sa Our Lady of Lourdes, dangan an iba madago sa parokya ni San Antonio de Padua. An iba man itatao sa mga taong mahagad. As in, an ibang mga atang na yan, ipapanauman sa mga charitable institution. Itong bako man talagang charitable institution, dahil magsaong-saong. Pabilon ta na itong mga charitable institution na dapat abuton. Kana mga iaatang kan grupo nin mga parauma, mga barangay sa siyudad kan Iriga na ma-participate. Mga sponsor mi po, pinapasalamatan mi si Engineer Josephine Acob, na Municipal Assessor, kana nabuwa Camarines and Hillside Construction Supply Incorporated na makukuhayan sa San Miguel, Iriga City sa dirasin pinamamalaan ni Mr. and Mrs. Proilan Aboniti and family. Siring man ang Bicolandia Glass and Aluminum Supply. Sa dirasin pinamamalaan niya ni Mr. Arnel and Mrs. Helen Tan and family. Makukuhayan sa Highway 1 San Miguel, Iriga City. Siring man ni Honorable Billy Bukid and family. Top-notcher Councilor kan Bato Camarines Sur. Siring man ni Honorable Ami Oleya and family. Punong Barangay kan San Juan, Iriga City. Siring man ni Honorable Edsel S. Dimayawat and family. Vice Mayor and Presiding Officer kan Sangguniang Panlungsod kan siyudad kan Iriga. Si Honorable Marvic Dumagsang and family, ABC President of Naboa Camarines Sur. Oy, happy birthday. ABC President Marvic Dumagsang kan Banuan po kan Naboa. And birthday niya na, piyesta pa sa Saendang Barangay, sa Oro Aldao, dyan po sa party kan Naboa. Kaya happy birthday, happy piyesta pa. Sa mga taga Oro Aldao, oy, happy piyesta sa Endo. Sa mga piyesta goers, di naman magdara ng mga plastic bag na baka may mga tupper. Na baka nga bako mandigding bawal ang putsiko. Siriman, salamat kay Mrs. Yolanda M. Dilima and family, Secretary to the Mayor or Secretary to the Sangguniang Panglungsod of Iriga City. Salamat kay Mrs. Yolanda M. Dilima and family, Secretary to the Sangguniang Panglungsod of Iriga City. Siriman si Giseline Nyerba Regalado of San Diego, California, USA. Tugang siya ni Ma'am Jessica Nyerba na magayong-gayon, mabuot, sexing Secretary to the Mayor sa Naboa Camarines Sur. Siringman salamat kay Honorable Vic Sumpay Ramos and family, Vice Mayor o Bato Camarines Sur. An oras man ini atod ni Honorable Councilor Ruben Biares III kang Naboa Camarines Sur. Asin iba pang mga sponsor kan time check digdi sa RPN DCKI. Asin iba pa pong mga advertisers ilalaog na po sa pagi ni Sir James Oco. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Emluelier, Terra Padala. An oras na yan atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City.
para sa edukasyon di kalidad. Sigera Technological Colleges. Time check hatod sa sendo ni Honorable Ruben Biares III, Municipal Councilor, Nabwa, Camarines Sur. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Magpapadala ng package? Sa ML Moves by M. Luelier ka na. It's as easy as 1, 2, 3. 1. Iabot ang item para ma-check at ma-assess. 2. Bayaran ang shipping fee. 3. Kunin ang kopya ng waybill. Ang dali diba? Sa ML Moves ka na. Maasahan lagi mula sa M. Luelier. Tulay ng pamilyang Pilipino. Pagkatapos ng sari-sarit mabusising pagsusuri, pagsisiyasat at pagtitesting ng mga siyentipikong super seryoso, napatunayang super effective ang Shield Antibacterial Soap sa pagpatay ng 99.9% of germs. Kaya bilib ang Philippine Nurses Association at tiwala ang mga nanay. Shield Antibacterial Soap. Pag napatunayan ng mga siyentipiko na ang isang sabon ay super effective laban sa mga germs at napabilib mo ang mga eksperto tulad ng Philippine Nurses Association, abay matindi ang sabon na yan. At ang sabong nagpabilib sa mga nurse ay Shield Antibacterial Soap. Patay ang 99.9% ng germs, kaya tiwala ang mga nanay. Araw-araw, milyong-milyong mikrobyo ang hinaharap ng mga nurse pag sila'y on duty. Ang sabong nire-rekomenda ng Philippine Nurses Association para labanan ang mga germs ay Shield Antibacterial Soap. Napatunayan sa mahigpit na pagsusuri na sa Shield, patay ang 99.9% ng mikrobyo. Shield, bilib ang mga nurse, tiwala ang mga nanay. Shield Antibacterial Soap. Napatunayang super effective sa germs. 99.9% patay. Available in 4 exciting scents. Cologne Fresh, Menthol Cool, Sakura Bloom, and Honey and Orange Blossoms. Subukan ang Shield Antibacterial Soap. Bilib ang mga nurse. Tiwala ang mga nanay. Pagdating sa germs, huwag maging kampante dahil naghihintay lang ang pagkakataon ng mga yan para atakihin ang pamilya mo. Ugaling maghugas ng kamay. Anong sabon ang dapat gamitin? Ayon sa mga eksperto tulad ng Philippine Nurses Association, Shield Antibacterial Soap. Patay ang 99.9% ng mikrobyo. Napatunayan yan sa masusi at mabusising lab test. Shield Antibacterial Soap. Bilib ang mga nurse, kaya tiwala ang mga nanay. Misis! Dahil mas madalas ang stay at home ng pamilya, mas madalas ang eat at home at mas madalas ang paghugas ng kawalit kaldero. Buti may solid laban sa heavy-duty hugasin. Ang number 1 Smart Dishwashing Paste with double tanggaling formula. Solid magtanggal ng heavy-duty sebo. Solid din magtanggal ng bakterya. Kaya bawat pahid, linis solid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Misis, ang sarap ng feeling pag may solid kang maaasahan sa bahay, di ba? Yung hindi ka bibitinin. Pagdating sa heavy-duty hugasin, solid na maaasahan ang number 1 Smart Dishwashing Paste with double tanggaling formula. Solid magtanggal ng heavy-duty sebo. Solid din magtanggal ng bakterya. Kaya bawat pahid, linis solid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Ahoy! Kidney Care time! May kwento niyo po ba kung paano kayo natulungan ng Kidney Care? Ako si Terry Robles, 59 years old. Okay. May problema ako sa kidney. Aha. Ang sabi niya, ay, ang taas ng creatinine, 237. Hindi normal to. So, nakainom na po pala kayo ng Kidney Care? Pag ubos ko ng bali isang buwan yun isang box. Pagkuha ko Trisol, ay, very good, bumaba. Oh, okay. Dahil doon sa ininom kong Kidney Care, ay bumalik sa normal ang creatinine ko. Ayun na lang ang pinaka-maintenance ko ngayon. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS.
Pagkatapos ng sari-sarit mabusising pagsusuri, pagsisiyasat at pagtetesting ng mga siyentipikong super seryoso, napatunayang super effective ang Shield Antibacterial Soap sa pagpatay ng 99.9% of germs. Kaya bilib ang Philippine Nurses Association at tiwala ang mga nanay. Shield Antibacterial Soap. Pag napatunayan ng mga siyentipiko na ang isang sabon ay super effective laban sa mga germs at napabilib mo ang mga eksperto tulad ng Philippine Nurses Association, abay matindi ang sabon na yan. At ang sabong nagpabilib sa mga nurse ay Shield Antibacterial Soap. Patay ang 99.9% ng germs, kaya tiwala ang mga nanay. Araw-araw, milyong-milyong mikrobyo ang hinaharap ng mga nurse pag sila'y on duty. Ang sabong nire-rekomenda ng Philippine Nurses Association para labanan ang mga germs ay Shield Antibacterial Soap. Napatunayan sa mahigpit na pagsusuri na sa Shield, patay ang 99.9% ng mikrobyo. Shield, bilib ang mga nurse, tiwala ang mga nanay. Shield Antibacterial Soap. Napatunayang super effective sa germs. 99.9% patay. Available in 4 exciting scents: Cologne Fresh, Menthol Cool, Sakura Bloom, and Honey and Orange Blossoms. Subukan ang Shield Antibacterial Soap. Bilib ang mga nurse. Tiwala ang mga nanay. Pagdating sa germs, huwag maging kampante dahil naghihintay lang ang pagkakataon ng mga yan para atakihin ang pamilya mo. Ugaling maghugas ng kamay. Anong sabon ang dapat gamitin? Ayon sa mga eksperto tulad ng Philippine Nurses Association, Shield Antibacterial Soap. Patay ang 99.9% ng mikrobyo. Napatunayan yan sa masusi at mabusising lab test. Shield Antibacterial Soap. Bilib ang mga nurse, kaya tiwala ang mga nanay. Misis, dahil mas madalas ang stay at home ng pamilya, mas madalas ang eat at home at mas madalas ang paghugas ng kawalit kaldero. Buti may solid laban sa heavy-duty hugasin. Ang number 1 Smart Dishwashing Paste with Double Tanggaling Formula. Solid magtanggal ng heavy-duty sebo. Solid din magtanggal ng bakterya. Kaya bawat pahid, linis solid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Misis, ang sarap ng feeling pag may solid kang maaasahan sa bahay, di ba? Yung hindi ka bibitinin. Pagdating sa heavy-duty hugasin, solid na maaasahan ang number 1 Smart Dishwashing Paste with Double Tanggaling Formula. Solid magtanggal ng heavy-duty sebo. Solid din magtanggal ng bakterya. Kaya bawat pahid, linis solid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Tatanggap ng package? Sa ML Moves by Emily Willier? Easy lang yan! 1. Pumunta sa designated branch. 2. Ibigay ang tracking number at valid ID. 3. Pirmahan ang receiving receipt at kunin ang package. Ang dali, di ba? Dito ka na sa ML Moves. Maasahan lagi. Emily Willier, tulay ng pamilyang Pilipino. Balik kita sa tuya pong programa. Oras 9:18 in the morning. Sa mga lectuners, good morning sa mga merkado publiko, sa mga driver na nag-aantabay sa to, sa mga terminal, good morning. Sa mga inaabot kan sa moyang signal, good morning, good morning. Ki Bisti Udabar watching right now. Good morning, Sir Joey, watching from Hong Kong. Oy, kumusta ka dyan sa Hong Kong, Ma'am Bitsi? Ingat po kita, maswerte ang mga OFW na igwa pong mabuot na mga employer. Itong taga-pulang gialbay na OFW, domestic helper, pigsadis tamang kan aki kan sa iyang amo. Mga kunindong pig badusana, pig paralugusan, pig sulupaan bangkay. Grabe naman. Ini anong nangyayari kan OWA? Ano ang nangyayari kan mga agency?
Ang nangyayari kaya, puro requirements lang ang inahagad sa mga OFW, domestic helper na mga Pilipino, kan mga employer, kan ibang bansa. Pero dapat magkaigwaman po ng parang sulbudsi kong requirements na hagadon man ng OWA o ang Nasyon kan Pilipinas in protection and favor sa lado kan domestic helper ta na dapat igwaman ng counter requirements na dapat man ang pagkatao kan mga or pamilya kan employer nindang tatrabahuan sa ibang bansa. Kung may makuakapalan sa distang employer, ay kawawa po ang satuyang mga Pilipino, Pinay worker. Oy, si Hermanang Michelle Pasiti also watching. Maura na pagkaaga po sa gabos asin sa mga may higos na paradangog. Miss you, Sir Idol Joe. Ay, thank you so much, Hermana, no? I love you so much. Mwah, mwah, mwah. Siring man si Ma'am Sonia Pontanares. Good morning po, Idol. Watching from Macau. Uy, yaon man si Ma'am sa Macau. Ang satong kababayan. Ingat po kita dyan and always maintain good health. Sexy body and with your gorgeous face. Same to Ma'am Bitsy Udaba. Sige sana ang ganda. Yan. Sige ang gayon. At least walang stress. Yan ang marisa to sa mga OFW ta. Dapat always smile and dawa napapagal kita po. Sa totoo lang, maintindihan man kan mga pamilya kan mga Pilipino na mga OFW ta or mga domestic helper ta asin iba pang mga workers ta sa ibang bansa na mga Pilipino. Na dahil porke dollar earners ang sa tong kapamilya, hagad bang kita ng dolyar. Padara. Ay maawa naman po kita. Napakahirap po mag-abot ang panahon na kita maggurang, na lamang kitang maipon man sa sadiri ta. Kaya dapat unawain taman na dapat bakong gabos na sweldo kan sa tong mga OFW, mga domestic helper, asin iba pang mga darakulang posisyon, income kan sa itong mga kababayan Pilipinong nasa abroad, hagadon tang hagadon. Dahil po pwede yan. Kung ang OFW nagtaong tabang kan sa indapong walang too, inubos ng itinabang po sa kapamilya ninda sa Pilipinas. Ang toong ang toong kamot, para sa inda naman po yan. Intindihin taman po, tapag nagurang sinday, wala mang sinang bubot-buton man. Sa panggarugastos ninda, lalo na sa pangbulong, pang-maintenance, ang mga taong nagugurang, nagkakaedad, diyan na po nagpupuon ang mga kahilangan. Naglalabo ang pagiling kang mata, na pipingkaw na, inaatake ng aray tiis, sa kagouts, arthritis sa medyo tios-tios, gout sa medyo mayaman-yaman. Kundi parehas man sa nanmati kayan, aray, tiis. Oy, si Cesar Montano also watching. Marina Aga, Sir Joey. Oy, Marina Aga man, Cesar Montano. Magandang umaga, Idol Joey. Sa gabos na Cesar Montanong Bicolano, kahawig talaga siya ni Cesar Montanong artista. Pero ito, sir, si Cesar Montano, playboy da ito. O, ini man si Cesar Montano sa Bicol kayo din eh. Ini ang bakong playboy. Oy, pero mga togang bakong labot sa suba. Dapat ang gobyerno kan Pilipinas tawanan po nin proteksyon ang sa tuyang mga OFW kan sa indang mga rights. Ano ang obligation ninda and rights, pero dapat patas lang. Ang rights and obligation kan employer ninda sa ibang bansa asin sa mga OFW ta. Na dapat daiman sinda arugong kayan na porke domestic helper katabang kasambahay sobra na kaminos kan pagiling kan ibang mga dayuhan, kan ibang mga employer. Na iyon na nga niyang inuuripon sa trabaho
sa laog kan pamilya ninda, sa harong ninda, sugo ka susugo, linig ka lilinig, tan ibang lahi, mga tugang, mga sobra kami tikuluso sa kalinigan. Ama kon mong OFW tang kababayan na babae, minsan nailing ta sa Facebook, nagkukulambitay sa kumpirang eskalo na building na kondominium kan mga employer ninda, naglilinig sa luwas kan bintana. Ikon mahuslog bagayan, kawawa. Mayong araw ko, dapat itong bakong araw kayo ng tratamento kan ibang mga lahi sa mga OFW ta, sa mga domestic helper ta. Mga tao kita bako mangitang mga hayop. Ang mga hayop nga ni pidapadangat. Nailing din na kita nga ni mapagpadangat kita mga animal lovers po bagan mga Pinoy. Una mo, pag may nagada na dayo, nagkukuragrit na entero sa pag-ibian Pilipino. Dahil kapamilya ang paghiling ta, ang pagtrato ta. Iyan pang tao, may buhay, may isip, may puso, at may pakiramdam. Dangan, ang makatutwiste mga tugang sa ibang employer, sa ibang mister na employer, sa ibang aking kan na employer, na mga sadistama na mga namasimot, sorry po, mga tarantado man ng mga demonyo, ang ugali, bako sa nang sa demonyo, kundi garo sa satanas pang mga Lucifer na ugali, amakon mo tong sarong kababayan tang taga Bicol, taga Siton na Pulanggi, Albay. Pig para persang hiroon, kubabawan kan aki kan employer hanggang sa nagbados. At ito, pamilyado man po, igwaman ki tulong aki gayo dito, na nabayaan, kay kawawa naman, dapat matanostisya man po ang pamilya. Bitayon man daw, or illegal injection man ang aki kan employer man kayan, na employer niya, na iyo ang naggibong kabalusubasan, kababuyan na ginibo, kawawaan sa tong kababayan Amakon mo yun na binado sana, sinulupaan bangkay, ay yan nahawak. Iuli sa Pilipinas, bangkay na. Dahil mo na mabibisto, tataprod na. Grabe pong ginibong kahayupan kan tarantadong kagibong responsabling kanaki kan employee, kaya nakabuisit po. Takon niya, lang yan digdi sa may atubangan ko, na-flying key ko na yung tarantadong iyan. Dangan mahanap ako ng barkada kung maurag dumakop ng kubra, tapapakastulan ko yun ay papatuklaw. Yun po, sa totoo lang nakahirak ang kababayan ta. Nakakapaluha po Ako nagluhaan, nagbulos ang mga luha kan mata ko Dahil po sa sobrang simpati sa pagkahirak, kaya pangajita po ang mga OFW, mga tugang, mga domestic helper ta na nagsasakripisyo, nagsasakit sa ibang bansa. Mag-isip lang nin maray na puturo sa mga pamilya, sa mga aking binayaan. Ang mga mister man, kan mga domestic helper ta, dahil nangangahulugan na domestic helper an agom ta sa ibang bansa, asa naman lang kita na anggot pa kung dahil napapadaran tulos kan mga misis ninda, nindulyar, nagpaparamuto-muto pa. Obligasyon nga ni kan mga mister, nabuhayon ang pamilya, como harigi. Asin poste kan pamilya, kan harong. Ang mga misis, mga ilaw sa naman niya ng tahanan, sabi kan mga gurang. Na dapat may dakulang responsibilidad na magbuhay sa pamilya ang mga mister kung totooson. Kundi dahil sa inaapod na mutual understanding. Como dahil sa inaapod na pagkamuot sa pamilya, lalo na sa mga aki, nag-iinguwa asin nag-iisip ang mga misis na magtrabaho na sa ng katabang, kasambahay sa ibang bansa, mabuhay lang na marangal. Dawa nagbubulos po ang ganot ninda. Mapasala pa, papaltukan pa, paplantsahon pa, babanugun pa kan maringis man ng mga misis na mga employer. Kung may sa sadista, asin may sa kuneo pa, asin may sa
manyakis pang employer, lulupigan pa, luluguson pa, kawawag maray po. Ang mga arog po kayo niyong nangyayari sa satuyang ibang kababayan. Kaya ipangadyi taman sinda, na sana permisindang nasa employer na marayan ugali, marayan pagtratar sa satuyang mga kababayan. Itong itatrato sindang kapamilya, bakong itatrato sindang slave or uripon sa laog kan sa indang harong. An iba man po na minsan nabubwisit man akong maray sa mga bidyong na babayad ko sa cellphone ko minsan na minaluwas na nag-iibian mister katahid ang mga aking saradit na iniman ibang misis pero nagkapira sa naman garubilang lang ni Samuro na nakikipag-ulay sa mister ninda sa Pilipinas, itong misis na OFW na nakikipaglandian sa bata nindang foreigner. Ay nakakasuka niya ako ining punyi, taman niya akong arog kaning sistema. Nadain na nasupog man yung misis man na ini, na nakikipagromansaan pa sa foreigner niyang bata sa ibang bansa, na nahihiling pa kan mga aki niya, nakachat an sa iyang agum na mister na nagluluha sa sobrang kulog, na namamatian, dahil harap-harapan nahihiling mo sa video, sa chat na sa Facebook, na pigrurumansan sa imong misis kan sa iyang batang foreigner, samantalang ang mga aki niya nagdadalan sa ginigibukan sa indang ina. Buisit man niya kung punyitang ini, tapig papahiling pa sa social media. Dawa si sa mga tugang mababad trip, mauuyam. Nagray na niya kung pagtangkoon ang mga payumang kang foreigner na batang ini kay ni. Dangan ini man na misis man na ini, kondinado nga niya akong gibo iba na itong kamam. Por Diyos por Santo, kadakol problema daw sa ibabaw kang kinabang. Kaya ako nga ni, ano daw niya ako tadig di pa man ko napadpad sa broadcast media. Nagkaroon baga niya ako, paasanta ang problema kang kinaban. Kahanap nin mga isyo. Kahanap nin mga pwede tang itema sa radyo. Nakadaklan puro problema. Kaya pasalamat kita kay Senator Rapi Tulfo, number 1 ini na senador para sa Sakuya, na apira kan sa iyang pakiging ilihidong senador kan Pilipinas, top notch senator. Ako talaga sobrang saludo ako kan taong ini, kan opisyal ini kan sa tuyang Senado kan Pilipinas. Tamay programa pa ini sa telebisyon na itong mga OFW na aagrabyado, nadidihado, tinatabangan niya. Mga Pilipinong mga may issue ng turutot. Ito bagang mga problema na reklamo na ayaw na nga yan. Ito nga yung misis ko, rinireklamo ko tinurutot nga ako. Nagpatol na nga sa foreigner. Dahil na nga kami pinapansin kan sa kuyang mga aki kung ano mga issue. Basta kadakol lang siyang natatabangan. Ini ang gusto ko sa mga ilidong opisyal kang gobyerno na may pagmakulog sa kapwa Pilipino. Asin talagang dusay sa pagtabang, asin pagtaong solusyon na magianan po ang taong stress, ang taong problemado na dahil mahulog sa depression. Asin pinansyal, tinatabangan niya pa. Kaya ko napakasaludo ko kan taong ini. Niya ako inin maurag maging presidente kan Pilipinas. Mayong loko-lokong mabutwa. Tapapalto kan tulos kayo ni maprobar pa sa ng mga loko. Maprobar pa sa na mag-ibo ng kahudasan katarantaduan. Babadaso na kayo ni. Inin maurag niya ako na maging presidente ka na siya kan Pilipinas. Oy, sabi ni Ma'am Sonia, punta na rin, tama po kayo Sir Joey. Thanks po sa concern nyo sa mga kababayan natin na OFW. Oy, salamat ma'am. At least, igwaman pala na nag-agree sa sakuyang titema-tema ngunya na pagkaaga. Uy, Diyos mabalos po. O si mga gusto pang magpaabot ng mga
ina-upload na mga remarks, comments, suggestion, opinion, pangapudan, greetings, dahil po kamo magalangan. I-text nindo sa paaginin na Facebook Live tangkong dalan niya na mabasa. Ini po kayong cellphone number ko, abo po man ini yung itao sa public mapagal magpara si si Ma'am Kyle, mabakal siya ng cellphone, nalingawan lang siguro, para digdi po sa hotline, na ining mga nagaantabay sa mga transistor radio, kung may mga opinion, suggestion, komentaryo, as in greetings, matantaman po ning dalala, mabasa. Okay, salamat po kay Ma'am Sonia Puntanares, agree siya, uyon siya. Sabi niya, tama po kayo, Sir Joey. Thanks po sa konsenyo sa mga kababayan na mga overseas Filipino workers. Okay, kaya po sabi ko na nga ipangadyi taman sinda na makakasindanin mga mabait, maalalahanin, bakong kurisput, hindi kuripot, at mapagmahal na parang kapamilya kayong ituturing, parang anak na mga OFW, mga domestic helper ng inyong mga employer. Igwang misis na employer na namamalansya at pagal-pagal na sa kasambahay na Pilipina sa pagplantya, dahil lang napakaray sa pagplantya kan bado niya, ang pigplantya so lalawgon kan kababayan maringis na marinaro kayan, sadista, buisit. Kawawa po baga kan mga OFW sa kakan mga domestic helper sa ibang bansa. Kaya ang mga kapamilyata digdi, dahil lang mapadaranin kwarta, dolyar sa tamang aldaw, sige nang ngurob-ngurob, garo na isurumpa. Dahil po kamo kayo mga tugang magiribo, mga tugang bakong arog po kayan, dahil nindo na ihiling. Dahil nindo na ihiling ang sakripisyo kansendo pong mga kapamilya sa ibang bansa. Dahil nindo nung ka namamatian, kung an mga ini nagugutom, napapaha, kung anong trato kan mga employer sa inda, kung an mga ini pinapakakaning 3 beses man lamang, or 5 beses sa laog ng sarong aldaw. Dahil sinda, abo nindang magtao pa ng dagdag problema sa indo. Kung ano man ang mga kasakitan na namamati ninda sa ibang bansa, sa trabaho ninda, di naman yung pagpaparapaabot sa indo. Kaya kung kami man sa indo, sa sakuya sa naman na pananaw asin opinyon, limitaran taman po sa mga OFW, sa mga domestic helper na paabutan nindo ng labi-labi man ang mga problema kan sa indo pong mga kapamilya. Araw kan, alimbawa, sumisis na domestic helper sa ibang bansa, paabutan pamang kan magurang na. Teka na nga parapadara kaya gumota na, nananambay na. Matuturiti ang satong kababayan. Dahil na po kita kayan magparabot surno. Pabayaan ta na sana. Mag-abot ang tamang panahon na magkaigwa ng tamang benyo, tamang panahon na pag-uurulayan yan, mga bagay na yan. Kung pagparapaabutan tapanin mga nakaka-stress, nakakapawaranggana, ay may mga domestic helper na minsan nalok sa building. Tandaan po hindi yan. Kaya dapat dahil tasinda pagparatawanan po nin ano pa man mga problema kagabatan sa buhay. Nadadarahon pa ninda sa pagturog ninda, mumuni-munihan pa, uhurop-huropon pa, ano tang nangyari ini, di ba? Dapat po ang mga magurang magkasurundo na dapat ang mga employer mga abroad tang mga kapamilya de pagparapaabutan ng mga makauuyam, makatatakot na mga problema. Nakadayta pagparapresyoron na pagparaagada ng kwarta. So kaya lang ninda pasalamatan ta na po. Ano Ma'am Sonia Puntanares? Kumusta ka dyan? Are you still watching? Thank you so much. Oy, sa mga may kumpleanyo, happy birthday.
Kaya Mayor Ray Lacoste kan na boy, palayogan ko daw ng advance happy birthday and advance happy fiestaman. Sa February 11 pa lang, tinagba festival sa Eriga, fiestaman dyan sa iyang barangay. Sa barangay Lourdes, Buhi, Camarines Sur. Mga togang, ining umawong ko daw si dating presidente, Digong Duterte. Dahil sa iya mga bill program, medyo naghanga talaga ko sa iya. Ama ko nindong South Long Haul Project o mas bistado bilang PNR Bicol na sarong makabagong sistema nin train hali sa Metro Manila pasiring sa Bicol Region. Kundi karayang kanita street lane na sana ang release from Laguna going to Bicol, street na sana. Kaya lang po may mga masasagasaan man ang mga residentes, may mga harong na gagarabaon, naaralion. Pero siguro with just compensation man. As in ang local government sa mga lugar na mararadas kan linya kan train, siguro hanapan man ng paagi na magkaigwa ng relocation site. Yan nga ni Sabao, iguanad ang nahanap na lote si Mayor Jeff Vicenio para sa relocation site kan mga apektadong residente kan ikukonstruir na bagong linya ng train pa Bicol Region. Garo tigwa 100 square meters man kamong lote. Yan. Ang kabilugan pong plano, iyo ang maglatag nin 565 kilometers nin bagong release from Sukat da Paranaque hanggang Matnog Sursugun. And sa pinakapuruna kan Bicol Region. Single ini po parang single track system ang disenyo kan release pero may mga party na pwedeng magkaigwa ng parang stopover ba yun ang tawagan mga station na pwedeng dyan na magpababa man ng pasayro as in mag-pick up ng pasayro. Para sa Karamang Kanggabos, ang package Wanda, Calamba, Laguna, Daraga, Albay, 380 kilometers. And package to Legazpi, Albay, Matnog, Sorsogon, 102 kilometers. Ang package 3, Calamba, Laguna, Batangas City, 45 kilometers. Ang package 4, Sukat, Paranaque, Calamba, Laguna, 29 kilometers. Ang package 1, may pundong 142 billion from China or China. Maagang release kani sa 39 towns sa asin syudad, 4 na probinsya sa duwang riyon kan timog ka Tagalugan asin Bicol sa enot na party pa sana. Laag nin 23 na mga estasyon, 230 tulay, 10 tunnel, 70 hektarya ning depo sa San Pablo, Laguna. Trabaho nag-start na kan last year asin matatapos sa ang construction kay ni ang target 2024 next year na ma-start ang serbisyo kan bagong perokaril sa third quarter kan taon 2025. Ang pampasayro po ng train madalagan sa Ricas na 120 hasta 160 km per hora. But sabihon, na marikason mga tugang ini. Kaya ang biyahe tang Manila, Bicol mga tugang, sobra na ka bilis. Makakatipid guide kita kanining sobra sa 4 hasta sa 6 na oras. Dati baga, minsan pag sobrang trapiko sa Tinampo, sa National Highway, nag-aabot po kita ng 16 hours sa biyahe ta sa bus from Bicol going to Manila. O iyan, magiging mga 4 to 6 hours. Yaw na kita sa Manila o yaw na kita sa Bicol pag ang bagong train na po ang sa tuyang lulunadaan. So, kaya gusto kong umawon digdi
si dating Presidente Rodrigo Duterte dahil sa iyang siring na mga build program. Pero sabi ka ba, programa pa nga yan, as in design, plano pa nga yan katong dipuntong Ferdinand Marcos Sr. An arog kaning mga project, pinadagos lang ngayon ni Digong. Kundi dahil bali, sa enda na ang kredito. Ang importante, ang transportasyon ta sa train, sa Bicol to Manila, magayo ng mga tugang. Pag ini mag-start na ang senda pong operation and services. Samantalang 80 to 100 kilometers per hour, ang mga train na pangkargada po. Pati itong mga bagahe nindo, mga produkto, paninda nindo, pwede na dyan. Kaya magiging 4 hasta sa 6 na oras na sana po ang biyahe hanggang Bicol. Mas marikas pa po ini kaysa magpadalagan ka mo, maggamit ka mo kan sa indong pribadong sasakyan or mag-commute ka mo, magsakay sa mga pampublikong bases. O, di ba? Nag-ride na po. Kundi, ang satoya lang na pangapudan sa Philippine National Railways. Ining garo na mga kabuting nagpara turugdok din mga harong sa mga gilid kan train na sakop asin pagsasadiri kan PNR. Na sana po kuta na dahil tugutan na garo binibintana po ang mga rights kan ibang nagmamanihar po kan lutinindo. Tayo dyan nagpapagiribo ng konkretong mga harong. Tapos igwapang mga rights na naaaraman ng iba. Ano yan? Aram yan, kan manamento, kan PNR, kan gobyerno. Naigwang mga naghahadi-adian sa pagmanihar, kan lote, kan PNR. Asin si gusto man na makatugdok maning harong sa gilid kan PNR, train, o release kan train sa both sides, ay pinagpapabakal po ang rights kung pirang square meter ang pwede mong pabugtakan kan sa emo manasadiring harong. Ano ni? Aram ini kan management, kan PNR. Na may mga nagtatransaksyon na po kan sa indong pagsasadiri. Na dapat dahil yan tugutan kan gobyerno. Dapat dagdagan kang government, lalo na kan sa tuyang presidente. Lalo na kan sa tuyang mga madudunong asin mga talentadong mga legislator sa upper and lower house, mga congressman, mga senador, na magkaigwaning dakol na mga housing project na ang mga residente ay sur kaya paghilingon mga tugang garo na kabuting nagborotwaan. Saka iba dyan mga konkreto na pati ang larong bako lang temporary. Na dapat dagdagan kan sa tuyang national government. Kan mga laying paghaman na mabugtakan ng dakulang pundo para sa housing project, an sa tuyang mga kababayan na mga Pilipino na magkaigwaning sadiring harong. Tamiski sa Metro Manila, an mga release country, mahiling doon mga harong kadakol, tadtad, soronod taraid-taid pati. Sanay na sinda sa ribok ang train pag minaagi. Kundi ang aksidente po ang dapat likayan. Iyan nga ning igwa ng mga tinampo na lagbasan sa mga inaagyan na mga release kan train. Igwang mga nagkakaburudalan ng mga bihikulo na sakay mga pasahero nagkakagaradan dahil sa aksidente. Iyan pang nakakatakot dyan kung ang mga residentes na naka-aristar sa gilid kan mga train, ma-aksidente ba ngayon, mabalintungan yung kan mga naglaba ng tintintirong runot sinda dyan. Kaya na nakakahadit mga tugang. Saka itong nagbahadi-adian na nagmamanipular, nagtatransaksyon, nagninigosyar sa ibang gusto man na magtugdok ng harong dyan sa daga na pagkasadiri kan PNR sa gilid kan release. Ano ba mga konkreto na Tapos, pinapabakal pa, pagtatransaksyon pa ang rights. Bako man itong pinakang lote ang binibenta, kundi itong rights to possess. Who are you? Na magsabi kang bakalon mo ang rights sa
ika na magbuktak dyan ni naroon. And who are you? Sisay ka man na, bako ka man kayo taga-gobyerno, or bako ka man kayo party kan PNR, tamis kiyan mga manager kan PNR, mag-imbestigar ka mo. Magrulas ngani ka mo. Mag-imbestigar daw ka, haloy-haloy na niyo, dahil panindo niyo na re-resolveran. Mga manager kan PNR, yan sa problema. Ikaduang problema, ining mga mararadas na mga residentes, nagagarabaon, taagian kan street lane, kan train, from Bicol or from Manila, Laguna, going to Bicol region, na dapat with just compensation ang mga ini. Ay, good morning, liwat kay Ma'am Maricel Ruadel de los Santos. Good morning po, sabi niya. Kaya sabi ko man, good morning man po, Ma'am Maricel Ruadel de los Santos, na always watching sa Satuya pong programa. Diyos mabalos po sa mga nagwa-watching. Hermanang Monica Pivique, hermanang Marisa Mendoza, Oblima Sol Cyprus, also watching. Thank you so much. I love you. Stay safe and stay with your gorgeous face and sexy body. Kutaan na ni si hermana ko na gusto lang si Madiris. Artista kutaan na niya ako ang manager niya. Mayaman-yaman naman kutaan na kita hermana. Di kaya nagtugot. Sabi di Madiris sa kan hermana duman sa direktor. Ay, di po nga pwede. Sabaka nga ang pelikula kayo ninyo. Itong araw nga kan mga pelikulang ding-ding lang ang pagitan. Ay, abo ko nga kayo ng mga pelikula. Uso kaya ito duman ang sa Naga, itong sinan Albit Cheater, Jid Cheater, na mga pelikula, puro huba, urusan. Ay, ano na ngayon niyo? Sala pala niya yung nalaogan ng sinihan. Kaya, marema na mayo na itong Jid Cheater, saka Albit Cheater sa Naga City. Tayo man na sinan na ito, iyong man daw ito ang sinan sa Naga na puro man bold ang pelikula. Buisit. Kaya abo, dahil nag-artista si hermana. Kutaan ako, hermana, manager mo. Pero ang mga pelikula mo, itong mga pelikulang action star or drama. Ay, si hermanang Maroa of Japan, also watching. Thank you, hermana. I love you. Si hermanang Michelle Pasiti, also watching. Thank you, I love you. And si hermanang Melanie of Limasol, Cyprus, also watching. Thank you so much, I love you. Mr. Dirk, my bossing. Our bossing. Get well soon. Maagnaw talaga ang panahon ta mga tugang, ha? Likay po kita. Uy, mga misis, mga mister. Iskosar na po kita nin pangutuhan. Magtaga-gutos-gutos na dyan nin mga itong downing anong apod kayan, kalunggay. Magbakal na ning munggo, 1/4. Pakala kagauna para maglumoy. Magtagay may himay na po kaniyong malunggay. Magprepara ng bawang, sibuyas, kamatis, diit na tinapa, diit na karning urig, saka diit na buyod or pasayan. Maserbi na pong pangutuan, pamanggian, panira. An ginisang munggo na igwa pong dahonin sili. Ay masiramon po yan. Pero bawal po mga tugang sa mga may arthritis an panirang munggo. Pati ba magkapirilay pa ka mo? Sabi ka nga ni Joey, masiram na panira. Kung may gouts or arthritis po ka mo, baka po bawal sa endo an munggo. Baka tumaas ang uric acid nindo, magkamang-kamang ka mo at siya nabanggi.
paano na yan kung si Mister nagkamang-kamang dahil sabi nga ni Joey, anmong ko masiram na panira. O nagkakan nga ako, imbis nga ako nakaantos duman sa kama ni Missy. Dahil nga ita nagkakamang-kamang nga ako, ta nagkaparadad, nagkaperilay nga ako. Ta nagtaasan sa kuya ngayang uric acid. Yan. Pero ang pagtaas kang uric acid, sabi ni Philip, ta napilay-pilay man nga ako pa di. Naglaga lang ako ng dahon ng bayabas. Tapos nga kan maimbong na, ininom ko nga itong tulong baso. Tapos sarong aldaw baga nga niya, nakaanom akong baso ng linagang dahon ng bayabas. Uy, nawara na. Ang pagkapilay nga kan sa kuyang mga biti. Garo nga nagbabaan sa kuyang uric acid. Kaya ang herbal okay man. Si mga maya pang pambakal bagas, magtok-tok na sa kataray. Oy, Madi, Padi, pasubli aman ng panapna si Madi, saka si Padi. Maya man ibang pwedeng, dalagana. Kung nararayo sa kapamilya, di sa kataray. Kaya dapat ang mga kataray firming okay, ano. Na masakit po kung si Simon mapautang biglang grocery. Mayo, ang gusto kan mga grocery store, bayad-bayad. Minsan nga may mga tindahan na nagbubugtak. Credit is good but we need cash. Uli ka mangyari makautang. Oy, sa mga nagpapautang, pagpalaing kayo. Sa mga nangungutang, magbayad bang kamo? O nangako kamo? Nangarig makauturo pa. Igwang nauuyaman na nagpapautang, dahil nga kumapautang ta. Ata nga nagpautang na ko, nakatabang na, nagsisingil na nga ko pa di. Ay sisinisingil ko nga anggot na sa ko. Ay masakit nga ni Padi. Kaya dapat, maging honest lang kita sa kinaaban, dakulang bagay na po yan. Pati ang mahal na Diyos, maugma po sa to. Uy, mga tugang, itong Bicolano mambaga na si Dasir, PR man bagay ni, na pinag-ambos kang panahon. Pulis na sangkot sa Dasir Corbito arestado. Naaresto na ng National Capital Region Police Office Regional Special Operations Group ang dating pulis na si William Reed, nasangkot sa pagdukot at pagpatay sa PR man na si Salvador Bobby Dasir at driver nitong si Emmanuel Corbito noong Nobyembre 2000. Inaresto si Reed sa bisa ng warrant of arrest na ipinalabas ni Judge Rodolfo Conferada ng Manila Regional Court. Branch 41, itinuring siyang most wanted person na may reward na 250,000 pesos. 2 dekadang nagtago si Red bago nahuli. Na-trace ang kinaroroonan niya nang mag-renew ito ng driver's license at mag-apply ng national ID. Dala rin sa pangangailangan ng kanyang pamilya, kaya nag-renew ng driver's license upang makapamasada ng tricycle. Ang hindi niya alam, katapusan na ng kanyang pagtatago sa batas. Ang responsable nagdulag asin nagpasiring sa Hong Kong asin China kaaging taon 2001. Gamit ang Peking passport, alagad na deport nakaaging 2007. Kaya balik Pilipinas. Ang responsable asin nagtago sa Angeles City, Pampanga. Nagpalamig lamang siya sa naturang lalawigan, lumipat siya kasama ang kanyang pamilya sa Pulilan, Bulacan at doon siya nahuli. Sa pagkahuli sa suspect o responsable, mabibigyan na ng linaw ang pagkamatay ni Dasir at Corbito. Ang hindi lamang malinaw ay kung ano ang partisipasyon niya sa krimen. Maraming kilalang politiko ang isinasangkot sa Dasir Corbito murder case at kabilang dyan si Senator Pampilo Lacson,
na sa kalaunan ay napawalang sala. Ang pagkahuli sa dating pulis ay malaking accomplishment kay NCRPO Chief Major General Junel Estomo. Tiyak na may maghihintay na posisyon or tiyak na may naghihintay na posisyon sa PNP si Estomo dahil dito. Anong semo DILG Secretary Benhur Abalos? Malapit na kasi ang Pebrero at lilisanin na ni PNP Chief General Rodolfo Azurin ang Camp Crame. Malay mo kung ini po si Corbito or si Estomo ang iribay kay Azurin dahil sa iyang dakulang accomplishment. Bahad lamang mata naman pong hustisya ang Daser Corbito. Na dinukot as in ginadan ng mga suspetsado. 5 minutes more before 11 o'clock in the morning. Hoy, sabi ni President Bongbong Marcos dahil na siya mapara biyahe pa sa ibang bansa. Kagaroon nagugulpi naman sa gastos. Kundi grabe man daang return. Bilyon-bilyon naman na babalik sa iyang kababiyahe sa iba-ibang bansa. Dahil man yan makabiyaheng sulo, pero min kadako lalalay. Saro ba yan sa ginagastusan kan sa tuya pong gobyerno. Pero ang karibay, dakula man daang kantidad ng mga project tabang sa nasyon kan Pilipinas. Pero ang ibang mga local officials na nagbabaryahe man, nagagastos man ng gobyerno, ang local government units na nanganganaan naman sa gastos, puro pondon tanaman po ang kababiyahe kung mayo man sa ng kamugtakan. Ang mga kababiyahe kanibatang mga local officials sa ibang nasyon as in sa ibang lugar sa Pilipinas. Hoy, magayon ini yung mga tugang, libreng libing sa may hirap na Pinoy, itinulak ni Tulpo. Sa totoo lang po kaya baga, ata nagadana na magpaparapakakan pa kita sa mga nagbibilar. Saan rason baka ngayon manang magbilar kung dahil tama niyang pakarakanon? Sabi kan mga gurang. Ano daw yan, ano? Lalo naman po baga kung tiyos naman itong nagadana na pamilya. Imbis na darahan taning tig sararong sakong bagas, tig sarampulong nitib na manok, dapat kitang nagbibilar, pan pakapihon, pakakanuning sandwich, pakakanuning pangudtuan, may panira na masiram, bunuan pa ning karning urig, ano na tayo Diyos. Kawawa naman. Marangani ang Kapurti Medical Assistant or ang Kapurti Headquarters. Apira kan medical assistance na nanaupaning boreal assistance na 5,000 pesos sa kaan DSWD. Kaya dako lang pasalamat tayo ni. Pero isinulong po ni Senator Rapi Tulfo ang pagkakaloob ng libreng funeral services para sa mga pinakamahihirap na pamilya sa buong bansa. Sa Senate Bill 1695 na inihain ni Tulfo, layo nitong isabatas ang umiiral na burial assistance sa ilalim ng Department of Social Welfare and Development. Kasama sa benepisyong ito, ang paghahanda ng funeral documents, imbalsamo, viewing o burol, paglilibing o cremation. Habang mga accredited na punerarya, morgue naman ay uobligahing magbigay ng kabuuang tulong siguro. Saklaw ng libreng burol at libing ang mga pamilya na may pinagsamang kita na hindi higit sa 15,000 kada buwan at walang pagmamayaring bahay o sasakyan. Para mapakinabangan ang libreng serbisyo, kailangan lamang magsumiti ng pamilya ng Certificate of Indigency mula sa barangay o local social welfare office, death certificate at funeral contract
sa pagitan ng pamilyang benepisyaryo, accredited montuary at authorized DSWD personnel. Tinukoy sa panukala na karaniwang umaabot ng 10,000 pesos pataas ang funeral at burial services at ang mga may hirap na pamilya na namatayan ng mahal sa buhay ay hindi lamang nagluluksa kundi karaniwang baon din sa utang. Magandang batas ho ito. Libreng burial services sa mga mas may hirap na mga kababayan nating Pilipino sa tulong ng DSWD. Nangaran po kasi ko yung partner sa Lado Technical, James Oco, sa information, Aldrin Orlando. Sa transmitter, Joanner Dibillan, Jimmy Gonzon. Hindi po si Joey. Salamat kasi sa inyo magandamay. Hanggang 11 o'clock kita, ang 10 to 11, mag-music na lang kita sila. James, tamayo pa kayo 10 to 11. Kaya idagos ko na ini, sabi ni PD, Production Director Manding Sarion. Music na lang kita. Gaya na po, salamat, kansendong paaga ang tabay.